Ka wandru wandzo wandise. Ndzo hunu pvango djo done hona hunu. Baba Djama. Ndzo hunu. Ye pvanu mwandzo ni pvanu. Na msonisa pvanu kameramani mtsidjo mtsini mrudi mrudi hama. Na msona pvanu pvadzima mna besi wakali manukana mwime pvanu. Pvakunu ngodjiro djana sa mratsu amba ukatsi ndapvo mrudi pvanu. Eza saba yendo dja msazo mrudi ali pvanu. Pvanu ndidja kwa heria. Mratsi na mrusha itso. Mruna tse poshoni. Sharia yore mamre djau. Badnije. Watsi. Marhaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi tshokoti. Djina pvo furaha ndrana, le daho la kidja shanufuli, la kifaume. Aka hundro dahoni, ho mbafu mwa bwana. Kamba mfumo wa bwana akalola. Alola malaho mayili hunu nyuma mnu. Nandjuwa urangu, sha ntsu mbara itsandza mboho nyuma mro ya dju. Alola dahoni hunu. Akamdjuhu Maulana Mwinyi na Muhamada Mwinyi na Twahira Mwinyi na Darusa Mwinyi. Hasi mwadja alola, iho kadjaza mwana mme. Hatsoza wanawashe. Patsoza mdzadze Abdallah Mbamu, na mdzadze wa Iranganya, na mdzadze wa mbaba hangu, na mdzadze wa Said Hassani, ne koko wa Abdul Hakim, ne koko wa Said Hassani yafanya ndo mweli. Apvo ngaridja daho djitukufu, karidjo ho wadjo mbafu mwa bwana. Ho dahoni he Mazarifu. Na wavumbwa pvanu. Ridju, rilawa daho djitukufu, rikaudja daho djitukufu. Hauka rila rirumwa ho dahoni. Hezi lambo za mdaho mamwamba. Hondo husheni he mwana mshe, rangu. Ikao mdaho mamwamba, wo mdjuhu wa Yusufa, ngo mdru wa mngo mdru wa Selemani, no ngo mdru wa mngo mdru wa Selemani. Sisa. Wo mdjuhu wa mngo mdru wa Selemani, mwana mshe wa mngo mdru wa Selemani, na Yusufa mngo mdru wa Selemani. Ikao, na mtsondo tayo, esheleshe, itso baba, ntsina na metse, wali mwa luto, tuna mtsi shola na bu. Apvo nge kwezi. Ikao ndo dahoni, handuza, Abuda Mdahoma, Mdahoma Mwamba. Iho ndo dahoni, handuza Muhamada Mdahoma, wa Mdahoma Mwamba. Iho ndo dahoni, handuza Mwandje wa Mweva, wa Mweva Salimina, he fumbo sha dalila. Iho ndo dahoni, handuza Mbambwe na Hasani. Iho ndo dahoni, handuza Mshinda Swali. Iho ndo dahoni, handuza Abdurahmani Maesha. Iho ndo dahoni, handuza Shara na Mmadi. Iho ndo dahoni, handuza Mutara Mbaye. Iho ndo dahoni he mzima Djakume. Ahamada Hali wa bwana Mwadjani. Apvo nge kwezi. Le daho lo tadji ndo ndondo. Ngaridjo liradjisa hula mwani ritsidjo homa pvanu haku. Rirumwa ni ndo. Rirumwa ne mtukufu. Yazalwa ne makabaila, yazalwa ne malaho matukufu, hauka rirumwa na Ali Wadjayi Wadja Hadji. Yazalwa ni foni mwinyi mdja mwadja yazalwa ndo hadjuna hadji yazaliwa dja. Yaka humzaya, yamzala uhanuza bwana Hali na Hasana Hali. Ikao bwana Hali wende yaza masimi ya bwana na mwinyi wa bwana ni mlo wa titeshe ni kamlo ne mudomo. Hasana Hali wende yaza ze maoni zo mbili re maoni ya mwani re maoni ya dju. Hazaliwa dahoni handuza mwinyi mdahoma. Na swali ya mdahoma handuza Ibrahima. Handuza ne Ibrahima Habudu, Habudu adjaye fuko ya dangwa mandjari ya kwa ule mbaba wa mwandze Ibrahima. Hazaliwa dahoni handuza Masuda Abdallah. Na Hawa Abdallah. Troni mwa mvuli wa Abdallah adjaye. Ikawa baba lo dahoni wa baha. Wo Burhan Rejali. Hauka Djanfari Muhamadi na Karana Ahmada warithisha Burhan Rejali. Na Hasani Masud, na Muhamadi Maesha, na Ali Mrikau. Odahoni, ndo dahoni. Ha Nuru wa Masudi. Ndo dahoni, ha Nuru Muhamadi. Iho ndo dahoni ha Shamsudini wa Maraswa. Iho ndo dahoni ha Maulida Hali wa Haji. Apvo nge kwezi. Wahari yapvo. Owana waka ndo wadunga yapvo. Ngapvo ye madhwamana wahe le daho lilo. Ngapvo ye mwanashe wahatru na Shami Alidjai mwana hatru. Ngapvo Atiki Alidjai. Apvo nge kwezi, ramba ritsike wale. Rurumwa wandru watukufu. Hauka ridjo dahoni ha Usama Muhammad Bakiri. Ahali Jamali Laili. Yala mbena ngoma. Mahala linazaliwa. Utukuha. Ausiziye mwana ba wa mfanya sabuni. Sana waya dui. Sana wala babo tasiziye. Emwana. Emwana wa mwana tani wa jonda kela jo. Jo kamera je wana. Wa wa mtihani. Mwana wa menyoza kabuli za tasi. Jo kamera je wana. Baba bwana harusi. Wandzo nlesize za hawasi za tasi na soma kwa. Hey! Urende. Anu bwana karija wa tasi za. Sina mwamba nizo harufu za mwani. Sina ba, sina ba. Hakuna tali. Kuna tali za. Kuna tali za. Wakati kali jai. Abo, abo, madi mzeye. Abo, Aimani Bakari. Hena bwana. Abo, Hasani. Oho. Oho. Wandru wapia kama tsuti mtukufu. Sha baada na fumbwa, mwana Bakiri wa Sharifu. Iba mdjuka amba djaba, Hasani Ahmada Mbamba. Ngapvo Nasif Ali Muhammad. Apvo wandru wabakia mkwezi. Ngaridjo harumwa le daho linu, akwa hundro handru za Maulana Mwinyi. Hundro handru za Muhammad Mwinyi. Hundro handru za Twahira Mwinyi. Hundro handru za, kuna mashimedji wa mtu djoduwaza. Idarusa Mwinyi. Harithisha ndo? Harithisha Muhammad Shafi. Ha? Wende mdjomba, mdru aba kibali. Apvo rikana, ngapvo Sayyidina Al-Ustadh Ahali Jamalillahi Sayyid Mustafa Sheikh. Nana al-marhum Said Jaafar. Apvo bo mbaba, bo Ismaila Baraka, wakaurithisha. Etsi nde naibul kadhi wahatru, Said Ahmada Al Jamalillah, le mdru yalole shelembwe shalulwa mbafumu, ohanduza Ahmada Jumbe. Yo, weka umba we kuzana. Ye adunga bo kwezi. Maulana Al-Kadhi. Oh, Maulana Baraka mdru yalola ho Silihoni. Na mkera bi msido amba djoba msojo wa kubwa pia wa kweli ngamsazo. Apvo nge ngapvo fundi watru. Mkuu fundi watru. Alhaji Said Abdallah Rifuki. Ngapvo halifa wa hali wa Mbamba. Ngapvo Bakara hali wa Mbamba. Ngapvo Bakara hali wa Mbamba tsena Bamba Djani. Apvo nge kwezi, owandru warongowa, wadjibwana, wamba hwamisa hale no wakati mwo mshashi ya buri seli ngati. Ukaradhi wa rivumza eshele wa saya. Wa he atimizi. Neke eduwa ya mantrasi. Iseja kabuli. Kampwabe. Le yasini reiso mabala. Apvo ngari ruma, nali wadjaye. Na Abdillah adjaye. Ne mazime djuwaye na wafu baba. No wana hayi. Warinike trendwa na warinika, ngapvo mava wambe seba la yo 20 neka ndjaza nayi. No mwedja. No mwedja. Sha pvahe kele rifanya wasontsi pia, Alhaji Sharifu. Ana mwana mshe hangu. Yazalwa ne mwanama. Said Muhammad. Apvo nge mava 21. Sha pvaha kamalada, Ngazidja ngari sibo bala le kandenzi. Eliyo nda. Ndji soyo ne kame. Ye mwana adja pvahe ho mbala risi. Baadaye, eshuhuli inu. Ye kimila na ntsi ye nisha hula rwashipi hauwa ni ndo wanu. Bahe mdzadze ekoko, tsidjo shindo roha. Nane mwana ramtauzi dakari raratsu, mrapvodze. Yetso tseya, hanani yotso adzadja unesha akapihwa. Ribala wofisi wakapihwa. Haulinda le tsembo djitukufu, la mazarifu. Ne damu ndjema, ya swabu rangu mbamba mgomri, hata mfwaha wa mgomri, hata damu wa mgomri, hata mdjitsenge wa mgomri, pia, hata zwa mgomri mbahangu. Ridjeni yo dauni wa wadjuhu wa Maulana Mwinyi na Muhammad Amin. Ohe zile mbo za mbafu mwa bwana, toni mumvuli wa Muhammad Shamfu. Za ilo bwa Hamada Hadi. Ilo le arisi Hamada le kafa. Raka ulibala ridje le daho djitukufu li. Sha tsambwani ke mfundi bari ya zuri ngenyi wa karibu no yo ndo raka tano ni daho. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi waheshimiwa watukufu. Wajamalifu wala wa mji wa baraka wa Mwadja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bali ninda wa daho djema linu bo Hadji Musa. Nilo hambwa de daho la Madina. Bahili daho linu, ndo daho na Mwinyi Adinani. Hauka Mwinyi Adinani wonde azama ule na Mwinyi no wananya. Obwa bana. Ko dahoni hunu, ndo dahoni hali wa Mbamba. Mba hatru, hajali wa Mbamba. Le daho linde, daho la mbaba hatru Said Muhammad. Yarizaliya Al-Khatibu hatru. Ko dahoni hunu, ndo dahoni Hamada Mbamba. Le daho linu, ndo daho la Abdulhamid. Le daho linu, ndo daho la Abdallah Mbama. Kakumba wazi wawo yo, kanyisira. Bahi baada yapvo, le daho linu limlikwa ne mwenda mbepvoni Alhaji Saadi Wasmayi. Wasmayi Mbamba. Le daho linu ndo daho lahe mwendza baraka dhwamana wahatru Asumani wa Hada. Wa Hada Makondi. Le daho linu, linde daho la Sudja yo Athumani almarhum. Le daho linu, ndo daho la Saidi Muhammad wa Maulana Mwinyi. Baada ho, makushitano. Ba, mbuta. Baada ho, le daho linu ndele daho la mze Saidi Hassan Sharif. Ikao wali arizaliya fundi Alawi. Bahi baada yapvo ngapvo wana hawo. Hauka le daho linu baada na hambiya Asmani Hadamu. Ngapvo Husamu. Hena mwana. Wa Mohamed Bakri. Ewe. Shonde na kuzaba harlo na yuda honi huni. Yuhona Swif. Wa Ali Muhammad wa Mwali Said. Hena mwana. Ngapvo mwana hatru Ariko. Uwo nde alole mwana wa Hadji Asmani na Hadamu. Ngapvo wana hatru mwadjuwao. Haukaya ngapvo Ahmada wa Mwandji. Ngapvo Atwas. Atwas wa Al-Khatib. Ngapvo mwana hatru. Ikao hala harumwa mdji wa Baraka wa Mvuni. Hadjo harumwa mdji wa Tunu, halole mwana Hadji Asmani na Hadamu. Mkhutwari Baraka. Baada yapvo ngapvo mwana hatru tsena. Ikao Sharif, mwana wa Sultwani wa Saidi Muhammad. Uwo nde alole mwana Hadija wa Asmani na Hadamu. Ngapvo mwana hatru Djabai wa Hali. Wa Mlogoma. Ngapvo Ahmada Habu. Wa Abda Mlogoma. Baada yapvo ngapvo mwana hatru, mwananyasi, Djai wa Abda Swali. Ngapvo Imani Bakari, ikao ndo walolo wana wa fundi Muhammad Said. Fundi watru. Baada yapvo nariziwa Barangu. Atara, esa mdjo sa vulambwani. Rihombia noka huzamba ndo hundru handru za Maulana Mwinyi. Hundru handru za Mwadamu. Hundru handru za Sherif Twahiri. Hundru handru za Mustafa Shehi. Na Shehi. Mustafa Shehi. Hundru handru za fundi Alawi. Hundru handru za fundi Hashim. Baada yapvo ngaono wana hawo. Oka uzamba ndo Muhammad Shafiru. Omwe Twahiri. Wo wapvande mbaba ulo pvanu, wapvande mbaba mkulu pvanu. Daina Halifa wa Hali wa Mbamba. Na Saidi wa Ahmada. Kadhi wa hatru. Na Bakara Hali. Sha baada yapvo warifisho wana. Okamwa wali Saadi Baraka. Muhammad Saadi Baraka, nde mdru baba hurumwa udahoni hunu. Bwana harusi ulo leo. Baada yapvo ngapvo Mukhtwari wa Muhammad Saidi. Baada yapvo, wa Hadji Musa, wa djomba le daho lundru handru za Rifki, Said Abdallah. Saadi wa Abdallah. Wao ndo wadjomba wahe le daho. Sha, ngaridja pvanu tsa ridjusa mwadja ridjeri hundru wa wontsi pia. Baada yapvo wanambia uka ika wasuli pvanu, hurumwa lo daho la Baraka, la Ali wa Djae. Hurasulisha ne neema inu. Odaho na Swala Abdallah. Ohandru za Abdurrahman. Na Mshinda Swalihi. Pvatsi ke ndrongoo zindji tsi ndo tsokaya marahaba mendji. Zindrongoo zinu wakana twamanizo. Wakauzilinda uka le daho lilo, Ali wa Djae ye djuwa hina afanyao. Ye, tsofanya ndrongoo ni kamilifu. Shimanu ngedjo dja heheli. Sha wana pvanu wambe ukaya. Eka wandru wafungatana na ndo wadjuwao. Ezitrendwa wazi ndo sawa sawa. Isho nde fungo sha mndru ufunga, haka kafunguwa. Apvo nge Muhammad Saadi, wa Hadji Saadi Asmai, wa yala halema femema. Okari ka hunu Hadji Saadi Asmai, wo nde mlezi yarilila si wandru wa hunu djanya, ndo bweni. Apvo nge baada yapvo, ripvosha marahaba mendji, ngari hotso za saltira budju mwapva. Baada yapvo, omzo unu, Haina mtru waralwa, utsoka na shukura. Apvo nge hishima nyi tukufu ya kudumla no wandru watukufu wavumba pvanu. Ipvo shilwa no wandru na wavumba pvanu. Ha riali zikwi 100. Nana riali zikwi 10. Yo nde karaho wandru waradja pvanu, wassalamu alaikum. الفاتحة. آمين. Ekaro, ewa, ewa yapvo. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك. Apvanu wangalizi watukufu, ndo rakutimizie video yahatru. Ngarimwishiliyaoni mtsana mwema, wa afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.